Igalufa ayisengomdlalo nje, sele indlela yokuphila kwabanye. Njengayo yonke imidlalo inemthetho wayo. Kodwa ngenxa ye-lockdown imiqathango iza kuba ncinci ngoku. Kunxitywa iimask ixesha elininzi. We prioritize the health and safety of our members, of our golfers, the guys that come and visit here, and we ensure that we keep to all the regulations and that the guys have a good time while they're playing our beautiful golf course. Nangona kubuya ku-lockdown, ibala laseWoma lisekwisimo esihle. Intsebenziswano ngoba ngeli xesha bekuvaliwe kukho abathathu bebekwazi ubuza every day bazama ukwenza sure ukuthi i-course iba kumgangatho right. Kaloku sifuna ukuba i-golf course yokuqala abe-South Africa kwi-9-hole course. Oh, it's fantastic. We just love seeing golfers on our course. I mean, we're trying to grow the game for the ladies and all sections as well. I mean, a little bit later, we're going to have some of our juniors on the course as well. I mean, it's fantastic. I love seeing them. I love seeing golfers. I love seeing golf back after lockdown. Kuza kuvuleleka namathuba emisebenzi ngoku xa kudlalwa igalufa. Thabo Daniels, kwiindaba ze-SABC eBhayi.